Ipan lah nau hi kila lou hile, donse louva ikikoi pai pai diu ahin. Ahinla, janlhah chan geiya thusoh nasoh, akisukha kitongkha, Saibol langa minu 70 val kisukha, hospitalize ahi jou nunga jong, janlhah jenga jong dimdai louva, ipohnat nau vetsahna jal a pan ilah nau jal in, tuni hin Central Government le State Government ti diham, Central Government a kona tunia ipohnat nau le igenthei nau tengle ilungtup u hi, amaho jong ahin gelkhoh jal uvin, janlhah in, eiho lamkai ho cheng toh Central Government kihouna ana kinei lhan. Hiche dungjuiyin tuni hin, kijahmatto dungjuiyin amaho hi Saibol post a chun akalpan tauvin, lhungva ding u ahitai ti chu, hiche chu ikinungkhat nau ahi jeh in ikipah uvin ahi. Nangho jouse chun kipah thu kahin sei ahi. Tunia hi mi themcha khat te hihen lang, chuteng le tamtah te hijongle, akilungkhat te hin gal ajo ahi. Kilungkhat lou te chu tam lheh jongle gal jo lam umlou ahi. Hijeh a chu, tunia hi, hiche lai Kangpokpi muna, nidang in Kangpokpi a mun khat a ibol uvin, gamgi phai a ibol uvin. Tunia vang hi, Keithelmanbi a jong, Leikom a jong, Sapormeina a jong kibol in. Sapormeina vang vang a chun, mun thum a kabol u jingkah langa chu. Forest gate a mun khat aumin, bazar a mun khat aumin, chulanga kona ga pha basa langa mun khat aumin. Gari chulanga kona khat, Kangpokpi a kona nan lha sung le. First gate hon check abol kit. First gate a kon kichai kit, second gate check abol kit. Third gate a check abol kit u. Hiche chu, hilanga kona lha le lha jeng thei ahina vang a chun, Kuki-Zo chate hi, alung u hang tan, highway a hin, abonchauvin, akipil uvin, atou tauvin, gari che su che tu jouse hi, abonchan til abol tan ti hi, Central Government he hen lang, Manipur Government he hen lang, namdang hon he hen ti chu, tunia hi ivetsah u ahitan ahi. Hijeh a chu, tunia kilungkhat nau, ipanlah khom nau jal a hi, iprogress u chu um ahin, hijongle, ihetsah soh kei u ahin, hijongle, neokhat gasei chen ding beng katin, Saibol itiu, Simol gam, chuteng le Chingdai area, Khamenlok area, chuteng le hiche lang gamkai sese khu, chuteng le Phaileng mun lang ho hi Imphal East Police Jurisdiction noiya um a. Chuteng le abang khat khu Thoubal Police noiya um a. Hichu hi gasei dingin agam chula district hina chu Kangpokpi district hi a. Hichu hi vetna hiteng le Police jurisdiction noiya hi, amaho thaneina hi, Imphal East Police hon occupy abol uva le, amaho gam ahi ti tobang ahi. Tunia gam hi kichu ahi bouvin ahi. Kan kote ho. Gam hi ikichu ahi a chu, hiche gam ikichu nauva hi, eiho langa kona SP thaneina noiya, CRPF ikoi uva, eiho police atou teng le, eiho gamsung chu, eiho thaneina noiya chu, occupy ikibol uva, ikivaihom thei diu ahi. Hiche ding jeh a chu amaho hapan a pang, eiho hapan a kipang ahin. Hijeh a chu tunia hi, Central Government in assurance eipeh u chu, amaho hiche lai gam hi, nangho Kangpokpi district nga um ahi dungjuiya chu, nangho police ho le, nangho thaneina noiya, CRPF ho hi kikoi ding ti pa hi assurance eipeh u ahi. Hijeh a tunia chu kalpan u hitan, akalpan u toh lhona hi, amaho, phailanga kona, deploy kibol ho hi, anolhah tokah seuva chu, i movement u kichai deh lou ding ahi, ikiphinna u ingah deh lou diu ahi. Ajeh chu, tunia eiho laiya hi, lamlen a hi, itou uva, gasei dingin, genthei tah ahi nai, chol tah ahi nauve. Hijongle, isopi ho khula nute, thingnoi gamnoiya, hampa lah a, thingpo lah a, thousi vaisi lah a, asun ajan lo keu ahi. Hichu chu gel lou tin. Eiho jong hitabanga pan ilah nauva hin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei u ahi. Tua hi, ipanlah nau le, ikiphin nau hi, muntin in het phat in tua hi, IG pa hung ding ahi. IGP pa hung ding ahin, nei kimu pi te gamgi phai kam uva hi, baro vela kona chu, line ana hol ahitan. Keiho hin, tuni hin nangho toh kihou sangin, kanampi u kakiphin nau hi, hiche thupi joh ahi. kati uva, Kangpokpi a hi kakiphin nau, ka program ho kachai tokah uva, ikimuto thei lou diu kati uve. Hijeh chun tua hi, hiche lai hi, program ban bana kaum hou ding uva. Hiche lai hi achaina a, phat in lou ahin, hijeh chun tua hi, program kichai teng le, nei kimupi nom uva le, hung tauvin ti, kikou tho ding. Hijeh chun, tunia igam uva hi, ihat lou uva le, hoilai hat ding ham kati chu. Kangpokpi district chu, Kuki-Zo chate dinga, i stronghold uva chu, ihat jou lou uva le, leiset chunga Kuki-Zo dinga mun umlou ahi kati nom e. Hijeh chun, hiche lai muna hi, tom ngai tai pan ding diu, tuni keu hilou ding ahi. CoTU lamkai ho jong hi, phat khat, phat khat le, emergency in, total shutdown aphong uvin, economic blockade aphong uvin, chuteng le mi akou khom uvin, kiphinna protest ibol uvin, ti hiuvin kati ahi. Lungtung molso kahse uva chu, sun thum lou, jan thum lou, chuteng le kagim tai, kachol tai tilou uva chu, ilhai ding ibol diu ahi. Nikho khat teng le, separate administration imu ding kho teng le, loupi tah Pathen ithangvah ilop diu ahi. Hiche ni teng chule, tunia kiphin u tobang hi um talou ding ahi. Hijeh chun, ka inkote ho, ka sopite ho, lunglut tah a ipan diu ahi. Tunia kichai ding ahipoi, jing jongle ka inkou mai thei u ahi. Ikikou khom mai thei u ahi. Thaini jongle kikou khom mai thei u ahi. Hijongle, hiteng jongle, phunchen lou khel dia. Tua kei kapan lou le koima pang ding. Ka nampi a dinga, ka gam a dinga kei kapan lou le, koi pang ding ham iti uva, thanom tah le, tom ngai tah, ngailutna nei tah pan ilah jing diu ahi ti hi, achaina kahin tem hin tin. Nabonchau chunga, tuni hin, CoTU lamkai ho jouse thalheng in, nabonchau chunga, sangtah a kipa thu kahin sei hin tin, seikhel aum jongle kingaidam utin, Pathen in nabonchau phattheina boh tauhen. Katohkhompi ho, seinom nei nei phat kape. Hello. Chairman pa in ahin phon chu abon a lhing hitam kati hin, hijongle, themcha khat supplement in bol ing katin. Tu le tua hi, injo chairman pun asei banga chu, Saibol post muna hi kaltou ahin. Ahinla, CRPF ho chu ale no jou lou uva ahile, ibol hi kho cheh cheh in bol mai thei u ahin. Hijeh chun, minu mipa, tacha nu, tacha pa jouse katemna nom chu, lamkai ho in kikhen taute ti tokah uva kikhen lou diu ti chu temna le ngehna kahin nei masat pen hin tin. Chule, anina a kaga seinom chu ahile, ihet jing sau hijongle, tuni nikho a kaga vel seidoh nom kit khat chu, igal u hi lha 19 ahung val tan, lha 20 jani chun Remembrance Day jong imang thei tapouvin boina jeh in, lha 20 kitoh chan ahung hitan, hiche lha 20 sunga hi gamgi hi volunteer hon ihin ngahpeh u ahin. Hiche volunteer hon gamgi ihin ngahpehna chungchon uva hi, ihin ngahpeh jeh uva hi tuni nikho a hi, eiho, ikhosung, igamsung uva, lungmong tah neh le chah kihol uva, toh ding tham ding kibol thei uva, hitia chu hinkho iman thei u ahi jeh in, volunteer ho sulung neo kha ding tijat aumin. Hijeh a chu, hiche Saibol post hi ga gel leu chu, hiche post khat mei mei iti mai thei u ahi. Hiche Saibol post mun hi ichan dia strategic location hi ham. Hiche strategic location ahi dan dan chu, Saibol post a hi ijemtia ilhaso kha uva le government policy hi lolhing ding, chuna chungchon a ikidoupi mai thei te hin, hiche ahom soh khu ahin jui tou uva ahile, chulanga kona khu gamtin ahin bol thei diu lampi um ahi jeh a chu, i volunteer ho touna mun khat bunker pa chu ihuh u ahi ti jong chu kaga seidoh nom hin tin. Hiche hi, volunteer ho in lha 20 tobang gamgi ahin ngah sung uva hi mipi in neh le chah hi anei pi jongle kibol thei u ahi toh lhon a chu, eiho gam, volunteer ho kithopina thei chu adang aumpoi. Kiphinna, lamkai hon ahin gon teng le kiphinna a mipi kilungtoh tah a hin kijot doh uva, pan ilah khom uva, hitia chu kilungtoh tah a, ikijot khom del del diu ti pa hi volunteer ho lungletna ding ahi jeh chun, volunteer ho sulung neo pou tin, jani nikho jong kasei tan, tuni nikho a hi, niseh a jong protection bol ding jong hung mai thei ahin. Hiche teng a chun ihung doh lou uva ahile, volunteer ho isuh lungneo nau khat ahin. Hijeh chun volunteer ho suh lungneo louna dingin, pan halen lou te ti jong chu avel a kahin sei hin tin, tuhin, kasei bangin, mipi ho lungset tah in kikhen thang pou tin, umna lai u hitin, lamkai ho kikhen tau te ti, kikhen pou te ti jong chu achaina, themna le ngehna chule, nachung cheh uva kipa thu ahung kisei jin e, kakipah uve.